varmış bir yokmuş, yemyeşil bir ormanın derinliklerinde neşeli hayvanların yaşadığı küçük bir köy varmış. Bu köyde tüm hayvanlar birbirleriyle çok iyi geçinirmiş ve her gün birlikte oyunlar oynarlarmış. Bir sabah, köyün en sevimli sakini olan küçük tavşan, gökyüzünde bir yıldızın parlamadığını fark etmiş. Bu her gece parlayan en parlak yıldızmış ve tüm hayvanlar onun ışığında uyumayı çok severmiş. Küçük tavşan hemen arkadaşlarıyla konuşmaya karar vermiş. Ormanın en akıllısı olan Bilge Baykuş, en hızlısı olan Minik Sincap ve en cesuru olan Cesur Aslan'ı toplayarak onlara yıldızın kaybolduğunu söylemiş. "Biz bu yıldızı bulmalıyız," demiş Cesur Aslan. "O olmadan gecelerimiz çok karanlık olacak." Hepsi hemen yola koyulmuşlar. Bilge Baykuş, gökyüzündeki yıldızları çok iyi tanıdığı için onları yönlendirmiş. Minik Sincap, dalların arasından hızla geçerek ormanın en derin yerlerine gitmiş ve her köşeyi dikkatlice aramış. Cesur Aslan ise büyük adımlarla ormanın en karanlık yerlerine bile girmiş. Sonunda ormanın en yüksek tepesine ulaşmışlar. Orada parlak yıldızın bir bulutun arkasına saklanmış olduğunu görmüşler. Küçük tavşan, yıldızı buldukları için çok sevinmiş. "Ama yıldız, ben çok yalnızım, bu yüzden saklandım," demiş. Bilge Baykuş gülümseyerek, "Biz hepimiz seninle birlikteyiz. Her gece gökyüzünde parlarken seni izliyor ve hayran kalıyoruz," demiş. Yıldız bu sözleri duyunca çok mutlu olmuş ve bulutun arkasından çıkarak yeniden gökyüzünde parlamaya başlamış. Tüm hayvanlar sevinçle dans etmişler ve köylerine dönmüşler. O gece yıldız her zamankinden daha parlakmış, çünkü artık yalnız olmadığını biliyormuş. Küçük tavşan, minik sincap, Bilge Baykuş ve Cesur Aslan bir kez daha arkadaşlığın gücünü anlamışlar ve sonsuza kadar mutlu yaşamışlar.